Фӕсивӕды галуаны та уыд национ культурӕйы фестиваль «Ирон бӕрӕгбон» сси ӕрвылазон. Йӕ фӕлгӕты лӕппутӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой нӕртон хъӕзтыты. Уӕхскӕй къуырынӕй, дур ӕппарынӕй сарӕзтой бӕндӕнӕй хъазт. Уымӕй уӕлдай ма ерыс кодтой уӕхскыл бадгӕйӕ хъӕбысӕй хӕцыны. Фараст ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты лӕппутӕ нӕ республикӕйы алы районтӕй сӕхи бафӕлвӕрдтой хъилӕй хъазты дӕр. Тынг цымыдисӕй архайынц, нӕ рагфыдӕлтӕм цы спорты хуызтӕ уыд, уыдоны. Архайджыты дӕсныйадӕн аргъ кодтой бӕрнон жюрийы уӕнгтӕ. Куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй тыхджындӕрты равзарын ӕнцон нӕ уыд. Ӕппӕт дӕр сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой. Алы аз дӕр джы участвовать кодтам нӕ район размӕ кӕнӕм. Нӕ кӕддӕр ма нахӕм соревнованитӕй нӕхи кӕм ӕвдисӕм, ахӕмтӕ. Юзиды борьба на плечах фыццаг бачахстам мӕ перетягивание веревки. Первый райстам. Дзӕбӕх пайда у фӕсивӕдӕн, фидар кӕнынц, кӕрӕдзи базонгӕ вӕййынц. Алы районӕй дӕр-иу лӕппутӕ базонгӕ вӕййынц. Мадзал саразыны хъӕппӕрис разынд нӕ республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет ӕмӕ фӕсивӕды ӕфсӕддон-патриотон центрмӕ. Сбастой йӕ Джоргуыбайы бӕрӕгбонимӕ. Йӕ сӕйраг хӕс у рӕзгӕ фӕлтӕры ӕнӕниз цардыуагыл фӕцалх кӕнын, стӕй нӕ рагфыдӕлты традицитӕ дарддӕр хӕссын. Сарӕхстдзинад, куыдӕй уынӕм, афтӕ тынг хорз ӕвдисынц. Куыдӕй зонӕм, афтӕ нӕ рагфыдӕлтӕ ӕцӕгӕн дзӕгъӕл не рхъуыды кодтой ахӕм хъӕзтытӕ, цыдӕр нысаниуӕг сын уыди, вазыгджын нысаниуӕг. Нӕ бон куыд у, афтӕ ерын ногӕй нӕ фӕсивӕды хсӕн рӕнхъмӕ ракодтам.